Moito mano ani rangsak salbrom nang angbai kok samarok khatango ani rangsak salbrom nang ano maya marok nini maya hai angte sabone oro mansinai nini hamjakma hai angte sabon oro mansinai nangsi korikha anote saboroi sinai nangsi korikha angte sabo bai tongsinai nang koroi ang kothang tongoi manglak angbo nang bai baksano komawi thangna gosiu nangkhe ayang maisingo phano nang bai malaithong sajakna tongkhe waisa sini kothoma sajak sitong yangsi nang bai malaya phano ayang maisingo nang anini ongoi asaidi angbo nini ongoi asainai ani rangsak nang jesa jaga tongoi phano kaham no tongdi ang nini khushi no nayo angbo nang bai thuya sakno tongna musungo phiyaba nang bai ma tongliya